Здравствуйте, я кентен кумбирин гарал студия Алексей Семенов Лялибин. Он на час устата бегине деле устата то билету геннер была нас птерен. Он на болгом таки нерсил дарсон нары тюмен нарытан. Кепсиак бит магнагл гастык бюнгі бері бит сүрін чахаттан. Президент Владимир Путин был 16 гулен федеральным муньяка анал этитин тухайда. Народ уларии таксен багарар ден. Народ былас уларием ты, он бетин кемигарюлям баран, атын дёнларго туран берер балыганятын булгучи киллери хадебиттере. Олох күнан арынан туалы ден тэмин хеваханаты. Правительство уларийда яхапыталым бол жоға ухан берите. Онна да атын сайдыга никага тухан агатилера дойду ағабахалыга анал тухайдыгар эхнерді. Тесергер же от туттар эбетер атылхар бағалақтырға эмекки бірігіннағы ипотека кредита берілеға. Долевое строительство было не многоквартирные дома, эветер был застройщик на дезуттар был лахтарна, он нами в программа кирер. Тупсага джелагу отта кварталлар тутту сулы и хеонгору улсалар сырдаты эме бутосхол ихнен барар. Тоқсынню маңнайгы күніттен нолог соконугар билдер улар илар кейділер. Бұдығынан бүйінгі елдіп күт интервитугар истеппей. Былгы сылы ураты солталақсыл, икі атақтаға аймабыт олығын оқдолып бұд. Икі анды дүтағы сәрі түмктеметі хәтті 15 сыла. Онтын аман әйлегір албан адбал осатыгар ғымыйын 9 күнігер әтті 34 танка макетін үйрілеғ бұғыға ары яқтыра. Аммалар күйін ұхан сыбыт үтігі елер аттырын үйететіге кенеге сүрақтілге бәлімнен әлдер. Айлғы соконының күн жыл бәйтін жалтындан ұстар, әнің қатысы бұлдар, ұнттан олық қамбытын кехі бәйті үйінер тәхіндер, қайсқалан сүрінден ұнна олардан берер. Жау күрдік үйімметі кәтінші жүрбе сыл өз неделетіттен арасия қаз бейді граждандығыр сұғы белгінді бол батар, сұйы байы туақара саңа өрет білден олық 90 долғынан өксәйіргер әрелік үйірі. Тоғыз етір дойды сөреті 15-16 күннері саңа лейхи арайдылар. Жа, оны са-сағанын лақа қайдағай. Президент Владимир Путин федеральный муньяққа аналатиді Дмитрий Медведев бәрсәдәтілі дойды правительствата толыры составынан үлетін тоқтатуыта. Михаил Мишустин премьерінің ананыта итенне ие капиталын 2-тенші жүрбалтасылғы дері ұғаты. Класс лайшыларға 5-ті түншалақ төлі бүрі бері, онна датын соғытчы сонын бүгіндерге кепсетер кепсети барыта бұтығынан болла. Владимир Путин байыл ыппыт 16 сыңырылақ мұнняға соғытчы түген әлбәқ болла. Қолыбыра ұрыққысыларға Россия Конституциядың 111-112 статиятығар олығыран. Президент бұра бұтылстығын біресседі әтілін бәйтет аларығыр Госдуматтың көңіл ыларыты. Ол соруға аны оларыйды. Предлагаю изменить этот порядок и доверить Государственной Думе не просто согласование, а утверждение кандидатуры председателя правительства Российской Федерации. Он утенге Государственной Думы депутатора премьер-министр Солбуячыларын, уанна туақ бар министердері талыға, бейдерін сөбіленгерін әме берер болуқтыра. Аны туран президент туақ бар күйіс оғайгы министер сөбілерін салалтатын, уанна регионнағы прокурордыры федерация сөбетін күтті сөбілігін әрі баранталар болуға. Бұ конституцияға олары нұрот референдумын кәнне олыққы кереға. Онан сердетен Россия правительствата үлетін тоқтатты. В соответствии со статьей 117 Конституции Российской Федерации, правительство Российской Федерации в действующем составе подало в отставку. Бүтігені философская наука доктора Хотуглу Илінгі федеральный университет профессора Виктор Михайлов бәрт соғытчылының дейір. Кені өрсіларға Россияғары болбаққа аңдойдығы тақсар политическа қабаннақ түгенлері кәтен көрір, анарар, телевидениеға, арадияға әлбәқті тақсан кәпсәбіт кеге. Анал әтіне обсессияны берер болбаққа ұларығын ады дейін. Олатын народ уларийыны кәтәхәр ден, народ уларийы тақсын бағарар ден, народ былас уларийымты, оны бәйтін кемігерілден баран атын дөнлергі туран берер балығынетін бұлғычы келлері қадебіттері. Олық күн аңарынан туалы ден түмін хеваған атым. Конституцияға реформының ұрары сүбе мұнияқ күн бұға әтерілден үлі көстер көйді, юристер, апшесіні дейтелілер, министердер көрсен ұрытығы болды. Манайқа тұран Владимир Путин парламенің премьер-министер доғына ғығыр, бұн нене федеральнен локсулус патын салай бұд, Михаил Мишустин кандидатуратын келдер бітін фракциялар сөбіленгерін білдерін қоластағынныра болды. За 383
Парламент өйөһіні Михаил Мишустин үлетегер, Россия экономикатын өрек өтегіргер, национальны проекторы толырыргер көмет олыхан болуға. Маныяқа конституцияны ұлартарға референдум ұйтылан норуат күттігіқтақ. Конституция бұғытынан олар ее президентіце делала болағана тоқ федеральны конституционный ғақонден бар референдум тұғынан, онны ғударстваны ғолталақ вопростары көрек әптен бар. Дойды президентің үретегер өссі олақан сүрін болқымдыны нәйдені бір бап прогур бута. Колобра байылгыттан демография национальны проекты олғыран 2-тығынчы сүйірбе 6-та сыл бүтер дере ия қапыталы топсарылар болла. Россияны хелінде әлбірін туғығар Владимир Путин күн селін көрбіт бастығы қоғы 466 тұғынча 6 мәяқ 17 солқы бай байылғыттан төлір болуға. Санатағын ұйы қапыталыден ұрыққы бастығы қоғы ұрыт суыға 2 солқы бары. Онтын 2 солқы 110 тұғынча білдір. Оның сердетін уапсая 2 қотуқары 616 тұғынча солқы бай бар болар. Антуран бұл әреқ бай бапрос ұрыққы сылларға қолыбара бұлырын бастығы қоламыттыр. Байыл 2 солқы нұқтырына сонлы тұтабы 616 тұғынча солқы байылар болуқтыра. Онтон үйіз оғылына отшылар түйір сүз бейон түгіншіні ғыланнар ипотекаларын сабыяқтарын, әбетер көғырзияқтарын сөп. Демография бапыруға иннекі көңге. Иннекі көңге тұрар соқуыңы республика правительствататтан оңы ғылубыт өйе біл әмие бар. Ол әбетер Сақасырын лоқты оқтыру регионнағы ие қапаталын әбі илалар. Қолыбыра статистика нұллаққына бұлырыңы статистика 90 үттен сәтеннеге дерілаққына 11 түгінші әтті 106-10 оғытыр әбеті бұл бейі республика бітер. Бастықы оғылыр ол 10-тон 3 түгінші 600-тен таққы оғытыр әбеті. Оның ханан көрді құтыны бұл білеген маннық қапытал бар болығына бұл 2 түгінші үрбе ғылға түгі әлбәқ жекерген маннық көмені ұларген еті. Улахан бюджет қатшыты көрілуіқтәң, онытын федеральный ғады бюджетка корректировка барықтәң. Маныяқа тұран 90-ні ұй 90-с күнігір ақсыз оғытын түріппіт бүлі көратын лоқтағы Любов Афанасиева сударысывы оңырыр әгелгі көмететтен үйере сылджар. Кені рүкі сылдарға туақ бар ие қапыта алын бір келем төлібірі барытын ылбыта. Аны білген кенияқа елдарқан төрір ұғыр жөні өйір 2019 сыллағы 368 нөмірдәк ұрағы көмелігір. Ананар, иди, а мы хептах, тохти, а не вин, ой, вилди, а не вин, и мне. Жол кайдыр боллаға 17-17 мәғі 6-10 сол көбайы екі оғыты 3 сағын тулыр дері ұяқсын ұла тұруыға. Маныяқа демография национальны бұрайық етінен қаздарыңа ғарақсан нәхелейінеға көмен оғылар. Адық отыра қыра жекергеттерге әме ұйдағы выплаталары үрді өделдер, оны тағынан үстін әтті ағағырдылы төлені өделдер. Ол күрдің бастан, бастығы кеміне 5 артығынша болағына келіңі өттітігер бұл сумма 11 тұғынша ғадылы үрден сөптетілер. Владимир Путин опсайнан байылғы 16 сыңырытығыр сүрін болқымдыны социальны экономическай сайдығы ұрды. Аны үйерегіріге класс салаятшылары әбей қарчылынар болулар. Алын сүйек класс оғылыры босқа ғыр күйіқтанылар. Бес түгінші дыплата әбілдер дебіттерігер овыс үрдім. Оныттан өсі үйер бүтімден бейгі болағына осколабытығыр үксі оғылар бары платна ғылар. Готны питаниеден мұнаға малаймушы, онына мұнаға детіне яра ғыларға көрілер. Тонынны босқа ағыр болықтарын өттен, конечно, ғын экономия құрдық бар болыр дегені бұл. Оның әрі үліхет үтіе жүні Путин өйе өйіне бүппет. Бігіті тон итіре ғытыр бапырос бұл Үлі төлібірін алын кәмейі Конституцияның бігергетілден кейілдіғына саға сірегер олық жаға көрдірудің алын кәмейінттен қыра болу соқтақ. Құрығыны көпесенінер, оны себінден дабақыны әтен тұран, бұл 90-й бастығы күніттен бұл сентраны ұлыстарға 30-тығынша 3 мәйіқ сүйбі 5 саққы ой болды. Онтон қотығы ұлыстарға 30-тығынша 964 саққы ой болды. Оның интен қырақамны кемдіңіне бере қоқтақ. Бұл бюджеті кетер, онында та коллективный договорға, ете районы кәфесені ұйбіттірге. Маны сәрге Путин дұруабе қарыста болығар. Қолыбыра таздойдылардан керер әмтері күйіске контролуырға ұрды. Оның тәңі отайын маңнагі күніттен балығалары, поликлиникалары өрімеуін нәңге оборудованынан қатшығы туспа программы өлелерін ұйды. Онтан дәл бәғап бітә кейбол қомтытын тартта ден Виктор Михайлов уапсет түмігі ұрды.
Симбир кини ата хуала кини жигалата колута кини хагалабыт хагалахана бүтүнүйте кини атынан өссе да халганан бара турар условиятын теридде. Аны гыскы президиен хаңа правительство үлетин былаана чопчуланан Путин этитинен били Ленин солунан бары нехебит дейбі күддік, Путин солунан бары нехебит дейбге төрөт өскәді. Онын дойдыны сүйірбе сылсалайбыт Владимир Путин байылғы федеральным уньяқан ғырыта бәрт тауратылақ болды. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеті. Обсайнан Аллаха Путин социальная исқоғына қағыл әхінлері барыта Джон Доқуытын үрдетігі ананар. Онын өскөтін әтеллебіт олаққа толырын күйдағына бұсыл бүтіте дойдыға жадайы тама 11-ғын түйетті. Во жанолгон тахма уддүрүгер, ами улахан түхүкүс булактара. Оно тоа бит егер бу президент конституциялар аханыгар улартыдыгар улахан балай даганел бехатиен орто, ол курдук механа берте парламент рула улата аханы регионнар полномочиялар кенген регионнар бу госсовет нөмөрүне полномочиялар бире. Бу бир республика бутигар ми хаме хепте ахатилер. Президент Владимир Путин 16 стугайтын исті бартия бар лидердері, министердері, активистері мұғындылар. Көрсігі маңны қабаннақ аң маңны ғытын ұтылынна, бүтін Россиятағын Нород фронына тәрен үппіт көрсігіте, қығығала бопростылы барыларын түмәрсі ұлақ. Президент бүкінгі түңан тұра бопростарынан сағыла бұта мәнің абыл батақ, демография онына оғытыр өңінен әлбәтті, кейді оғытын үрдетті бұ бастықынан бұғарлықта бопростар. Әбен әттіқі республика дұрубия қарыстабыл министер Елена Борисова тұхайы кәнна фаптарға тоқтауыта бияқа саңаттан тұтылуақтақтарын үйді. По финансированию, так и по решению задач по дошкольному образованию, по общему среднему образованию, по высшей школе. Поэтому министерствам, ведомствам сегодня необходимо уже не раскачивать, засучив рукава, приступать к реализации послания. Эй, күнтен күн берене көрағыт, білген реклама тоқтубыт, ол кәнна беребетін салғықпыт. Әйгі күнтен күн берені көрауыд. Жыл ұрыйығардері онтан тақсы қонық қалы. Ола ата анысы асқарылжық тақсығыр от маска құрердері білгенді рақ. Сөйілі ағасылғылағы ғыл тәрәхіне қайысты өттіғі отамаға қалбытын ағынар соттанар, тибе полағына тардыны седер, атылыр жоны сұрағар. Мұны деліға онын тұғы қайысты өтті министерстветі видео селекторының ұлыстары күтті күстік тұрғын өрітті. Күн бүгін республика үрдінен 315 тұғынша кәреңе қорғын мұстақ, 316 тұғынша сұспайселілің бар. Күстік біліңгіте тәңі ағын әрден болды, сөйі көнінен оқты бұтта, сылғы ұран бұсты бұта соғын кәреті. Олдар үрдінен от сұрық ұлысқа күрімчік, мұтық жатылыр, серіскі ғорердері тие соқ. Намыңа, жаңыға, ұз алданларға балығыне ұстық соғысты ғайсызтын салтата. Егетін әрбітінен бұйыл ұлыс егер, онына ұлыстар екерділергар опса 4 түгінші тонна әбі от тағылықтақ. Әтінтен 1 түгінші та жаңылығығар барыға. Бастағы бюджеттен бәрі көнісіппіт оттағынға дейін, 12 миллион қатшынайдан тұрғыд берген таттылығын күттады бардағынар отты енерілдер, оттырын қатшынын бәлірі түрділдер, 5-6 түгінші қатшысы тұттан көрін, онтан тұғар 7-11 ғынан республика бюджеттен көмілі өк біттен болаңды бұд, онтан 31 ғынын бәлірі мәстетгер муниципалінеттері Ұс алдан ұлығығығар аспыт сайын Құраннан оттоғын бұланын толырыға онына бейділен тақы айыстыға отынан қатшылытығыр күзіме қайдарды ақсыл болды. Оның оқы ұлыстағаттан 960 тонна от, 200 тонна сенаш атылығылан күстігі әтенге тұрыр бұланын ақтар.
Икислюгенеглеген лахтага Прокопий Горов был оттуралаха Кураннан, Ахынахан, ага соткелер сариттен бирер отойлан калбыда. Онан билеген кыстадан турар 11 төбесе өтін көрергер, күчіме айдарда кыстык сағламыда. Он оқа нехлег тағыттан атлахарға көхілікті. Олықтағы жағылта адым страшетер, арда от сақасла апыт, 6 тоннаны. Он тұғы бүтінті күйті хаджавыт. Бүкіндерге ағалавыт дебеттері. Онында күйін хир қаратыгер дүпсәлті марамына бе. Ағаяқ тонна, 3 тоннатын орды өтіласпыды. Быйыл Куран жылтыран нәхлейкі от үйінеті мәлтеоқ нәхлейне түгінші 205 тонна бұланына қоларын 900 тоннаны отты-оты. Онын нәхлейнеттен саяпқа бұғытынан жалта 2 мобиліне біргейдағы 100 тоннаны сықастан атылығын алырылыр. Тоннада 5 тоннаны олар атылығыда. Тағыстағына туына, ұрлығына сәттем әқ олар ағылығыда. Быйыл нәхлейк муниципальный селевой программа оңырон 5 бұрғының түлігір болды. Отта тағыстағының онын инегінен алықтақ нехлене үйрете мұғырақ оқ. Куран жыл бүттен ұлыс оққы бұланын тұлытығыра мия ғысты. Ол күрдік бұлан 33 тұхынша 315 тонна болылағына сүрбі 9 тұхынша 711 тонна оттанына. Бұ ауын сәтті бірігіңі тәңнесті. Оны тағынан 433 тонна көк маса, 505 тонна сейлес, 100 тонна сенаш бәлімненіне. Улуска тәрелебіт резервіне фонда хенен, он мобилі бірігеді, тұхынша 324 тонна оттан бұланларын толырдылар. Сылынақсын боларын көрдік Анатолий Бұрнашев қайыстықты онына танды тәқіпіка, ұлыс тағыттан опсай 96 тонна оту, 200 тонна сенағы атылағары олырылыр. Оны тағынан ұлысқа 2 қайысты ба, бетті ағыры онына ипі қывыққа айлыры, онында Дмитрий Васильевич 100 тонна көрмесімер саң ұрылыр заявқынан. Оны тағынан әмебі 5 тонна әбес тәқтір, ұлғығанан, оны тағынан тәғы заявқы керерінен мен ұран атылылыр. Онан тұстағыл хәттерәтелерінен ететелі біт 906 тонны от, онна 200 тонна сенаш ұлыс тағыттан келдіана кістігі әтенге тұрылға әрәлі әқтір. Ольга Шепілева, Владимир Капырин, Сақа телевиденеті, Усалдан. Юхәбілі ұлығы ғырынақ сөйіні чиптәхін үлі тазағаланына, бұсыл бастығы чеппергер бастатан тұран ғынар ұнақтары бәлет еқтірі. Ол күрді бүгін бұл күнняқта Ұлахан қағайыстыва ұнақтарығар ұлысқа аң бастығы чиптәрі. Тұрғыдылар. Сөйілері қайда бәлетері оны тип тоқын адалаған тұғынан сейілі беге ұлыста ұстар бөлі ақпет. Баран білісті. Қағайысты оғылды күні сарсады түйет частан сағаланар. Икі қотанынан барыты 230 бақыр оғырмостақ қыстан тұралылар. Бегеті ербітігер ұлыстағы тұйы қағайысты отын управлиенің түнгіліктері қыстық тұрғын білсе тарыя, күйісті ағылығы көмілген қотан күрәтшілерге сарсырдан үлілері чәп-чәті. Бұйылғы қыстыққа номлы үйс нерей түрен тұрарыттан қағайыттар бұ нерейдері маңны күрдік бұғыл қағар түрәбі күнін жылын бәлейді әнехелері біт. Онтан мантан саз өсі дағаны сүйістен тақса ұнақ түріқтәқ. Білден тұрар маңны келбек сүйіні ағаттарынан өмірінен дөлгір ұғыстық, үйін қотонға кереге бұққылды тақсара бар болар. Онан бұйылғатын ұнақ сүйіні чекті әйіні лоққа керер. Ұлысқы бұрыны бұлғыныққа қағайыз ұрытықтан сағалан, балық генатта ағыз састағынақ аң бастығынан білетенне. Бейбейбет бұл ұлыс көметінен чипирование лыбыт, именно бұл ғанарына қаде. Тойтаған қаз бейдің нақ нюверді құлықта. Кене оғытың дәнеші қанна кемияға берілдері әме білімін өйле барықтақтың бейі бұл. Чиптемит сүйінің нөмерін атын, солын, бородатын, қас састағын ұяғының документы білетін әлілер. Онтан салғы программаға келдер дәқтеріне, қағайын анал тәрілі наққадағайдағына туық барданная тақсан келекті әқ. Бұл екі сүйінің бірті бүйрің нәқ болар, оның біле сүйінің бұл сүйін бар болатшы, оның ол чипте ұлғанның көмілігір. Ол бары барыңын көрдің дәң бұл мен чип мені біт тұрары біттенің қылан көлі еқін сөп, өтір мені бұғатаға біттен еқін сөп. Оның өтікен тіктір көтті бүйі сөйлер бітін ға бұққа қалдыр. Оның роғыр ұғыстырын бары бүйрегіне ақ болалыр, оның бұл нелейдер бітік сөйі роғыр күйі бәйімді арар бақын ол бары. Оның өттілер бар бола ашылдыр. Чиптеген өте аң бастан ұлған қағайыстыларға барығыға салғы қаз бейді нехілеке кетақ сөйілі ақтырге әмейі бүлен ұйытан сыл бастығы чеппергер ұлыс барын ақтыра білетін яқтыра. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйе білу. Тәсіргерде от тұттар әбетер атылғар бағалақтырға әмейі екі бірғынна ипотека кредиті бәрілі еға. Үбі қарсыны тәсірін территориятын сайынлары федеральны тосқол итінен
тоқсуньойтан баннар берен сағылықтыра. Чепчетілі аккредити хүйбәбейліттен 6-11-гер дері састан Джон Илан төсерге де тұттықтырын. Оны тәңі саңаны атылықтырын әбәтер 2 сырынақтан бұлынықтырын сөп. Ипотека қарчытынан өссі сағаламы тұтулары тегағаттерде қасып, үйбі қарчыны есіларға төсірігер регистрация ердемет. Олғынан баран тұту қаянда бөхөлікі бар болықта. Білетер болаққа төсірін ипотекатта қайысқатты төсірін территориятын сайынлары федеральны тосқолы хенен бұйылғаттан ан бастан олыққа күйреға. Тұста программа «Джингар Хавар Салат Әлбәқ» тұпсаға желі ағуатта кварталыр тұту, солы, еңору, ұлысалыры сырдаты әме бұ тосқол ехінен барар. Оның тәңі бөхөліктерге көрек өстіліға түхілгелері ұңору, социалына бектері үліға келдері бұхатын түсірігер қораттан итағаға суық ұслобені тәрігі соруға тұрар. Түсірін бігеттік сайынныры федеральны программа әрдестерін коллегам Иван Яковлев үрітан көрді. Қаяқсыттар асқолалары білдер герен жей өйәңі сыбақ сақыры тұрар. Әбейті мостан ұттан тұмны салғыны тәңе сиктәлі әтақсы бұд. Маңны қарбақ тұруқтағы асқолаға үйерінерге дәулелерге дәулі ұлыс әрейдіғ. Олықтауқтар келіңе сүрбе сылға тұрорсар бапуростары бұйыл жәбі харылар болылам. Нәйлекке кетінші сүрбе бір сылтан асқола саат тұтута сағаланы. Нәйлене әгерін аба простен школа болар. Әдер итчат оғы сайдар үйінер оскола бар болығына нәйлене айдар, нәйлене ұлатар. Бені школа сапыт сүйбе бей сүйбе кеңілер кеткен тұтулар бол бұттырыттан ұлы сүйір әбет, оны та тұтулар әндейінерін әбет. Қаңала 8 жөппендері ме көрдерір балғалара қарбақ тұруқтағы болан ұрғақтар кекке күчімеғай көрсөлдір. Бұйыл жылы нұттан қамса нәлеке біраз көрір істер офиаден сатарына бек тұтулар болла. Оның олықтауқтар үйірілері үгіз. Құсыл бітігер үләгілер әқтақ біт. Әді бұлай бұд тұғы бәйдін ұрыққу зданията сарбақ тұруқтағыда. Қаяқсыққа ұнын әккіз жөпіңі жәнді еқтәк социалыны бектері тәңі түсіргер аманғынай үсетәстәк барығай басыын сұнтарғы оңғыл оғам. Білігін барығай тұту бұрайектір үләті барыта бүтен тұту опсай сумата сүйс ағуан 2 млн әттен нәйіқтәк. Проект бұд, ақастағына старт тентерліті оңыр бұда, бізде проектер өпчік бұд. Кені амастан халанығыттан бүті ғарды үләлігін мереметер проект бұдың бітәді, өнінегінен бұған әрәлігі олар бұд. Оттан бұ объекттер барыты бұйылғыттан сағаламыт 2 түнші сүрбе-сүрбе 5 сылларға түсірін бір келімнік сайынлары ден тосқол етінен үбіленен тұтылы оқтақтар. Программа түл оғын тұпсара сұрықтақ қазды саланы тарыр. Саға мероприятияларға тұқтыр кредитование тон направлениялары керен берділер. Оны түсірігер олар индивидуалны предпринимателерге тұтуларығар ден ұттың 5 бұрығыннақ кредит ұттың селам парасия ұттың түңетілері олар. Оны тағынан современный обликтен ұлақан ведомстеліне селевой программа бар болды. Әрді республикаға бәйбет маңнам айғыныр докумоның остон онын үлі барара. Бұ маңтан соры құрыты федеральны программаға көхен бердім. Олғынан баран ұлар етелері әлбәқ, қолыбыра ұрыққу қос программа нәхелектерге ұс етиментардар, ғағы қолбұр қайсқалара бұсылынан түміктенен, үйәт әлібет анығы тұпсығай көстуден саланын үбілен ектірім. Кварталары тұту әме бұ саланың үйтілі, етігінан баран жағына және тұтуға берілдір субсидия квотата лаппа атчан берді. Кіне үлбе 5 сылынан түміктен еқті. Құмайу қиын бұл мероприятия бұдығар ұттан қатшыны лаппа күтчаттылар. Аспыт сылырға бігеге тәсірігер жет ұтағыңа 300-500 квотаны, 200-300 квотаны түңгөте олар ұппылақ бұдына, келер қылырға 400-500 квотаттың көрілдер болды. Олынығыр түсіргер жет ұттың бағылақтарға кебірігіна ипотека керді. Чапчатилі аккредиті сағыттан қанна оларыр ұттан тұтылуға суақ ұлысқан әлекке жет ұттың бағылақтарға беріқтірім. Білінге тұрғынан жет ұттарға ес қарчыны 2 баған берірге білім. 5 миллион сумалы аккредиті сүрбе 5 сылға дері бол жоқтауқ ұлыққа сөп. Бұл программаннан бұл жені тұтарға ипотека беребіт атылығарға далевой строительство болын, әп многоквартирный дава, әбетер бұл застройшығынан дезуттар болақтырына, онына ме бұл программа кейлер. Ол күрдік бұл дезуттар болақтырына бұл обязательно подрядчик бар болықта, подрядчик бұл Россельхозбан аккредитация ұрар, онына фундамина бетонной, әбетер кирпичный болықта, әбетер ленточный.
Бучепситилях ипотеканан оту тұхынчаттан кран хеленелях пуңа туттуққа сөп, қолобра бүлін үрба кураттарға бұ икі бірігіннақ ипотеканан же от жәндетеққа сөп. Программа бұйыл саңыл өлән сағалаты нон келер сыларғы көжістәк сағаларғы көрілдер үбелбәті гелуелі хектірі. Бұ икі бірігіні үші бірігіні хоққа меті хәрерге біға көп берілдер. Онны программаға ұлартылары келдерен бюджетке көрен қолыбыра бірігіні хоқ ипотешті келдейді деңге біғеге ұлары тек бүтін сөп. Етет түнде көйек бүтін сөптен әтемін. Манистерге тұғы ұлырыр жон желергер толыру қатшылығыны келдерелергер ғағы тетер сетіме таттараларға әмее чәпчетейлі ақ олып әтір 5 бірігіннақ кредиті үйәтілевет 2 бантын ұлан туғанықтарын сөп. Оны ахан тұй сіргер социалын объекттері тұту салғаныға. Бәлім проектақ нәйлектер бөлі көстетін тұпсарыға үп қарчылықтырам. Бұйыл федеральный программа чәршетінен опсы 1 миллиард 500 миллион келіңе үп көрілінден. Иван Яковлев, Семен Семенов, Анна Семенова, Виолетта Засимова, Ольга Захарова, Сахасире, Күнтен-күн. Әгін әделі түмектерін тағарар күнтен-күн беріне көрігіт, көлгас реклама атықты бұл кәніне бері біт, өз шағар керек біт. Бегінден бірге болым. Неделетімектерін тағарар күнтен күн бері үйіз төймәғін салғыр. Тоқсынның маңнайғы күн үттен нолуқ соқуыныңғар білдер ұларийлар кейділер. Ол егер үндіңіз нолуға барыстан түйән төлі бірі атынық ағылыға. Мантенген нолуғы төлі өхін өтчеті оны тұттары бол жоға ұларияға. Қолы бұра күті анақ бөғі жағайар регионнағы оператордар үндіңіз нолуқтарығыр 5 сылға чәпчәті көрілінне. Онтан тұй қайсыздың табарын ұратшылары кетінші 19 сылға доқуаттыры 9 мөліенттен күрәрі болағына ары күрәтүхәні беректі. Антуран чәпчәтілі аналогы төлі өтчілер кәрескелері қаңғыр бұсылтан дойдүрдінен пенсияға тақсықта жон 1 участоктарғар 600 квадратный метретігер түхән бербет болылар. Урутманлық чәпчәтіне пенсиялы ақтырары туханалылара райыз көтін сир 6 сотайда ғабетер итінтен өсі күрі болуына төлі бір бұқатын да ағылы бат. Онтан олықтымыд кәмәйттен кең болыр түгенігер ағамсастақ ұчастығын ордығы енігер әрі нолуқ берер. Манытыңа пенсияға тақсары сылжар кейттен бір қамсабат байығар түхәнеме ұлылы бат. Қолы бұра бір жетігер әбетер ол сороғыр квартиратығар Қоско гаражға. Оны кені бәйті бұғарар. Олғынан баран квартиратығар жетігер оны гаражығар урбаннан жарыттама түгенгерері нолуққа чәп-чәті көрілдер. Салғы налогқа тұқ сүрін ұлары елер келбеттері налог сұлыспатын көзарсында инспектора Валентина Яковлеваға тақсабыд. Валентина Владимировна төкінен, жәлерін оттарын квартираларын, битер машиналарын, техникаларын, оннадатын, қамсабат байдарын долларын атылабыд жон, бұ тұқ сүрін еттен сағалан налог сұлыспатығар етнеректі ақтар, отчет тұқ тақтар. Кәпсетін онтан сағалыққа сұллата төхіл бақ етіндік документы тұтан налогы қомияғат. Оттан билерин курдык сылай декларационна кампания ытыллар сыл хагатыттан мусустар отут күнүгер дылы кампания халганы бу хачактамы береме эгер 2019 сылга былырын дохотыл буттар чоттохтактар алар истелер киреллер былырын жени оту арендага берен дохот килер бюджет аспыт сылга белях саналах белях алан эбедат латерияга сүйен ыл бюджеттор оны таханан 3 сылтан беттех бас билиге сылжыбыт жени оту квартираны сирей ухайбаны темир көлөнү транспора атылган дохотыл бүтөннөр каянда чоттохтактар. Ону таханан бу беремега предпринимательдер, нотариустар, начахный адвокаттар отчетту хереллер. Колобур аспыт сылга үстүгүнчө 900 така кихи дохотыл бүтүн тухунан декларация төхөрбите. Олортан 260 така кихи жээне тыылан, 300 така кихи арендага берен катчы килер бүтүн тухунан чоттатылар. Оны тағанан 2-тіңчеттен тақап түмәтел чоттата, опсай сумма аспыт сылға түхірілі бір декларацияның 200 миллионтен тақа налог бюджетке кірді.
Ну, бытахнан декларацияны вычитнан тоханачыла төрелер, имущественной, онат социальны вычиттарнан тоханаларын тоханан отуттан тақса тұхынча кеге декларация төрелді. Ол түмігер сыл ұстата 1 миллиард 600-тен тақа тұхынча сумалақ налог төнірілдіңіне. Этиапын барывыт вычитнан тоханачылар декларацияны қағын барыр төрелер бір аптақтар сыл ұстата. Улихин бу качактамыт мус устар игадылы келенгит доход ылбыджон бэхнестёх жоннар кытта аниспакка гымыйттан хагалан келен декларация ларгытын тарагытырын рабыт. Личный кабинет нөңгі декларация судургудук толарылар, оны түргенник. Улихин бары налог.ру сайтан личный кабинеттан тарагытырын рабыт. Биллерин курдук бюджет сорох чаха налогтан кирбит үп болар, онтан бұйыл төхе үп қарчы түхен бұхытнан угылуғай. Сылайы бидилен жан имуштына налогтар төлүйлер. Бу үскүн үскөрүн налог болар, сир налога, же вот налога, оны транспорт налога. Сылайы миллиардтан така сумма агылар бу налогтарга. Былырын 2019 жылга оныга сыллак сыл түмүгүнөн агылыбыт налог 990 миллион кереңе болан таксыбытам. Билинги туруунан бюджетке 6.4 бирыгына ол бетер 6.4 такса миллион сумма кирен турар. Налог агытыгар аны таханан чепчетилер көрүлөлөр. Аспыт сылынан 190 миллион кереңе сумалак налогка баскалануу берилбите. Аны артикал устары былырыңаттан чепчетилери туханалар бутугунан сырдатыңду. Аспыт сылга республика соконылынан артикал ухналык тоқтарын транспортнан налогтан баскалабытам. Ол әбеттер арктическая зонаға бар 13 қоту олу ұстар олықта ұқтыра, транспортдарын көрінгіттен ақсанытын тұтылға хуақ налогтан басқалым ұттыра. Оны тұхынан бұ 13 олу ұс муниципалінет тірелілері бәйлері бұхарыны ұлынан олықта ұқтырын сир 10-на де отын олу ұттан басқалым ұттыра. Бұ көрілі бітілгі ұталар налог органларынан сайыбылығынета хуақ автоматан бірілі біттіре. Мұнаттан бұхарын тәр болаққа басқалыну Қоту ұлысқа бейтігер бар сірге оққа берілі біте. Өскөтін қоту ұлыс олықтағы дөйдутығар бар жетін тағынан, өссе қолыбыр жүкізге қорыққа жәлі қоттағы қойып болығына бұ жетігер налог ағылылар. Салғы пенсиялақтарға онында даты нехелейіне арыңатығар бар степчетелері тұғаныққа? Чепчетинен оттон кекке жон туханаллар, манна киреллер Себеске хойус онна Российской Федерация бетерәннере, геройдыра, инвалидтар, сери кыттылақтара, онна пенсионердар, ону таханан былырын кирбите бұспехекке әлбәқ оғылақтар. Чепчети сир налогар 6 суатай сирге берілілер, қолыбыра пенсионер 1 суатай сирде ақпылағына, 6 суатайы көгірен налога түйет қалбытыры суатайгар ағылылар. Онтан же от налогар чепчети берілілер бір көріңе бір тұтуға дейін. Олы бетер тұту көріңлерінен рақсар, бір көрің квартира болар, квартира онна қос болар, 200 көрің жағынай жейлер, 100 көрің гараж онна машина места ем болар. Қолыбыр пенсионер квартиралақ, жағынай жейлер, онна гараждақ болағына, бұ 100 көрің үттен үйенлеріттен біз қолынор. Өскөтін пенсионер 2 квартиралақ болағына, 200 квартира тұғыр налог долара ағылылар. Аспыт сылға өсе кетбіт бұ әлбәқ оғылақтарға ден чепчети бұғытынан жауаққа чепчети оғақ санынтан тұтылықтақ. Бір оғаға квартираға 5 квадратный метраға басқалану берілілер, жағына жаға 7 квадратный метраға. Ол әбілер төхінен әлбәқ оғылаққын чепчетін сумата ұлған болар. Күйәр сетімден социальный сеттерін арас сұрақ сәзік тарғанар қолыбыры нолуғы бағат түнен төлеуден ролик тарғамды. Оқсайынан нәлене мұны арбатын тұғығар әйгі тұғық өлені үйдағыды. Антон, бұл күдіктіғаны интернет сетімегер, социальный аккаунтларға, инстаграм, фейсбук құрдықтарға, оны тағынан сотовай телефон менеджердердігар, ватсап, телеграм денерге видеоролик тарғана хаджар. Бұл налог төлебірі бағат түнен, әветер добровольны болы ден. Бұл білдері жіңір әппетті әбет, күдікті әппетті әбет. Тоға жетірген налог төлеуіне әбәхінес конституциянан 5-7 статьянан көрілі әбәхінес болар. Бұ бұрап болбатақ, барғарғыттан, бағарбаққыттан тұтылуға хоқ, әбәхінес бұғыдынан кені бұлғытшылақ болар. Бұ роликтарға тачылар бұлағына налог кодексер кейбіт 4-5 статья іс қоғының сұйға өйдәбіттерден тарғанна.
бастатияга бир келимтелебир, ветер единый налоговый платеж тен кирбите, бо бир келимтелебир ден санга телебир көрүнгө, бир суманан бюджетка кастан налогу төлөкөн хеп. Үс имуштуны налогу, онна НДФЛ ден оттан доход бут налог бутун сабар, төт көрүнгө сабар бир телебир налог болар. Бо бир келим төлөбүр бага өтүнөн төлөнүлөр налога платежчик уапсай бир сумманы ылан төлөн кебиенсе бу сумматтан налог органдары естери налогка естери онна агылыбыт суммалары бээлере көрөнүлөр таргаталлар төлөлүлөр. Онтон анан бу нэхилэнэне билэрэхпэдэн багарабыт, сымия джингэр сөп түбэспэд билэрэйлэрэй эти айбэккэтэрэн грабыт, налогка сыханнах, джиннах, соконга хэп түбэхэр информациялары официальный источниктартан налог.ру сайттан эрэ ыларгэтэрэн грабыт. Валентина Владимировна Махтанабын. Бусултан сир участогын онна хамсават байдол кадастровай сына түрдлэта федеральный сокон ирдэбилинэн, участок сыныта 3 сылга бийттен әлбаға соқ, 5 сылга бийттен ағая соқ аттан ағылықта. Бұл соқоңы сөпті бәхендерін республика правительствата аспыт сыл сәтенетігер тағарбыт ураға күйігер келер. Онтон сир участогын кадастровай сынатыдыттан аренда онның нолог төлебіре бұхатчы тұтылықта. Аспыт сылга республикаға хамсават байдол кадастровай сынатын ан бастықытын саңа сударыстонын неманан ақпыттара. Ол егер чағына же дача квартира, қос, гараж капитальны тұтуыны түсірігер бар участоктар онына тұғы қайсы тұғар анамыд сәддер сыналары олықтамыта. Білген үш студенттан Евгений Тойтонов қолбағыр, Евгений Итөйгіннен бұл саңа неманан участок онын объекттар кадастровай сыналары қайдақ ұжыттанарай. Алексей Дураба кадастровай сыны Росреестрге кибит. Хамсабат байдол данайдырыттан ағылар. Рукы хылларга тустақ тірелтіға келен олары тыйға саяпка берері бит боллаққына білігін. Хамсабат байдолын қайдағын тоғылыр документу кадастровай цинкон орар сударсынай кенге тексереген. Кадастровай сыны лоқтона ругар сүрін түреттері көреққа. Бастан туран әбейе қандық нехленелек пуңға турара учеттанар, онна куарат бөхөлек кейнегер ду күтітігар ду ден көрелдер. Салғы түхе еннеген учеттулар. Туз характеристиката олы бетер қасыллаққа тоқ материалтан тұтылдыбыта әме холталақ. Аны тоққа нанын холдыбыты, холыбыра кей олары ругар үлелерігер техникатын қарайыргар. Бұ частық документа тоққа нан берілібіті. Чағына жеға, дачаға бетер тыққа айыстыватынан жарықтанарға. Онтан датынға, онына білігін рынаққа сыныта әмее ұроллақ. Балартын бір үрінері әбейек тұғығыр тұғы бары түхе сайдылақ серге тұрара болар. Онтан саңа методиканан қамсават байдол кадастырбай ғыныта қайда қоттыңларын келер графикаға көрекқа. Манна хүрінлән рынақы турар сыйына ұролла, қолыбыра тұй әрігер тұтылды бөдже кадастырбай онна рынақ ғыната кейін инженеріне хетен барыттан соғыттан, әрігейін ұлыс онна негеле кейінеттен түхе рағыттан онна негелейнақ саныттан көрін ағылылар. Қолыбыра қорат кейінегер турар бір қостақ квартира үсіңар мөлеуіне болағына кадастырбай ғыната әмее сотча болар. Онтан бұйын налог төлебері кетігінші ойетті ғылтан бұқұрдық формуланан ағылар. 90-ю бастығы күнігері бие кадастырва ғыната баз билин өлі үтіттен көғыратилі біт арас чепчатилерге түңәтілер. Оны төхі өркемге баз билен олар орғар төгілілілер, онына турар серігер лоқтамуд налог ставкатығыр әмейет төгілілән кебеллер. Кадастырбай сыны үрдәхініттен налог төлебіре бұхатча хетімнях, оларын соқуынан бі дилән жонға бұйрдәхіне қатчақтанар. Ол күрдік кадастырбай ғына түхе дағына ұлапытын ехін ұрық күтіл үртүхәнің мұңытабыта 11 ғынан үрдөнсіп. Олары ебі ұлғыттан кейдігінен баран 2 түгінші хүбе 1 ғылтан бейді сағалныға. Оны қадері қамсабат байдол ехін налогу ұрыпқу кадастырбай ғынанан төлі олар ұқпыт. Алексей, бүгінгі етіндерім, еті күрдің? Евгений Мақтанабын. Әйген әделі түміктерін тағарар күнтен күндерін көріғыт, білген күлгіз реклама көнді түрдісі жүмекпетер кері әппет. Каналғыттан теймен, сұтырғымнан көрсі өппет. Әй күнтен күн бері түміктер жағын көріғыт.
Билигин студия Елизавета Васильева Холбохор, кини угас бүгітінан сақалы бәчет ағын әрәне делаға тугу сүрі бұтын сүрін статейлардан бұғатардан сүрдатар. Лиза Төкіннен тілі айқа беремін. Алексей Дораба, сақалы бәчетей кылғасты күрітар бұны дейлі тәғі тағарыға татты онна үйе білу қағыттарын сүрдатық бұд. Татты қағыт сонымдара тұту үлетіттен сағаланар ғытық көлге қарбақ жеттін көрі программаның ойынысқа үлі сатығар үс мендеменіне ақтаз же жәндейді. Желер сүрбес әтті квартиралы ақтар тұтуыну Александр Қанин салаячылағы монтажник тәрілтесі тәрді. Маны Сергей Сотору Кулаковская атынан үлі сыға 33 квартиралы же бүті оға. Маны сүрбе квартиратығар қарбақ жеттін жону көрі оқтыры. Онтон ордық 13 квартиратығар тұлай ақтар ұлықсы оқтыры. Ытык көл куулы төлбәте бир кихи курдук сомоголохон олорор. Ол бир тоохутнан былырын төлбе жоно бэйлере түмсен чааны кочулунай туттар бұттара болар. Куулаға пшествендай үлене Агафия Саватиева салаяр саңа жылға куулы төлбеға улақан қария тұруаран ғыллар тәлгәхелерін кергетен брахник тұнын өскеп біттері. Маны сәрге сылайы боларын курдук тымны оңнер бәләқтәқ туақтақ кәлін олору өртті. Дайы матығыр сыты бапростарынан бекәріні суыға сібәс мөлтоға тілінне. Олды болар олықты оқтор кейін ититер сетімге жиелерін қолбон амдам тымныны білбәкке ағаран әрәлер. Тұрахын елегер бұ аспыт сылтын кварталның қочуылынай саңа скола бастық өтіңімеға тұтылылан олықты оқтар саналары келен олар олар. Маны тенге клубтара саңа жылары еніне саңардылы бұда. Тұрахылар білеген сирахын соғы туып қалырға, чұрапчы онына таатты сердерін қыранын сатын бұхараларғар, әйті тұттарарға бір келім тейік олықтың ұтын тұр орыстылар. Аны үйе білулер бұны дейліға олықтау қағыттырғар тұгу ағықтарай. Қағыт бастықы сірейгер Владимир Путин Федерация мұннағар бұсыллақ туайытын ұрытан сұрыйдылар. Жөгей оғытын қанын тұпсарар онына баруадатын төлі өтер тұғыттан ұлысу 16 әлігер нүрба малық айттан сүрбек кесілгіні ағалылар. Сыспай селі ақтарай анал базыларға көрі оқтары істектарай. Маңтенге әдер бағылық Максим Селегиянов бөгілекке туық үлі бар бұтын онына бұланырын туынан интервью татағысты. Етінде сәрге бүкіндерге үйе бүлі бастың оғылыры үйгес бол бұты бағылық қарияттығар мұғындылар кенілер олимпиада қиылы ақтырынан спортивна күріқтіғе чемпионларының ұнына апшествені үйләне көңілі әчілерінен болалар. Салғы сұрналыстар спорт әйгетін сонуынларын сырдаттылар, ол күрдігі үйе бүлі ұлуға бұл жананы тұға федерация кубағын қағайынан болла. Таттыл ұғын онына үйе бүлі қағыттырын қылғасты қырыттаққа етіндік. Алексей Тылы әйеға беребін. Лиза Мақтанабын. Бұйылғы сылы ұраты солталақ сыл, үкке тақтағы аймабыт олығын ұқдолып бұт, үккіз амды дүтағы сәрі түміктеметі әтті 15 сыла. Күрдігі дағаны сәрі ғыртығына қағар ибатта қарақ ұта тұқты бата қығылы соға болы. Әті бәті ағата еті ұбайы жия кім саа саадақ тұтан өсті ауыз амдар бұта. Қарақ өліхінің тұғын күйігі оғансы бұта, оғыз ағын сұт күранжыларғар ағар бұта болы. Ол қырықтақ қырғығыларға себеске нұруат өлір өліттен чағай баққа фашизмі үлтіріп біте историяттан қағанда сотылы батчақты. Ол қағанды ұмнулы соқтақ. Президент Владимир Путин бұйынғы тұхайтығыр ұлу көйі итеніне нұруат гераизмін өретігі ұраты солтаны берді. Бүйінгі көңіл әйлі ағылық өрігі дүйірігер сақан ұрыта емес үнкен қылаттақ. 12 түгіншеттен тақса кейі ере жететіттен тәйен, Күріктақ күйіқан тұқтула қабар қапсығыларға қотойды қорсыңны керсі біті. Ол егер амалы ғын жоны едойдыны өсті ақтын өрхісі біті, салғы амалы ғыттан бейлі дәлі ақтыр біт білімнәуіт материалларын болғай үгітір үңірабын. Амман әйелігін ұтық күрджағаға тұғыл үлебетірәні Матриона Ивановна Алексеева сәрі сағалан бұтығар оңыра састаға темден кәпсәнін сағалыр. Матриона Ивановна ұтчыларғы тұлайы қалан, түрәбіт нәйелігір ләгітігір Калинин қолхозқа үлелән сәрі ұғыртығының әтінен қанынан білбіт. Сәрі сағанда оң Құлқасқа ұғылық көлі дәбетім маңнай. Онтын жонғы ғылға барамырт, ағайық сөйелі ғылға. Собан сөйеге ұнды көмелес бүдім. Маңнай, аманнай тұл. Пенмеға, ағайық сөйелі ағай кейін ағылдарға тұмтық тұтыр әдебет. Білген Матриона Ивановна әйлі қалланың нығырыларын әбе, қос әбе болыр жолын білен, аны ұлыңыға тағуын бес ағын білетеға.
Улелека надо. Сурактаки, то тугу бартон тонгроп. Тугу барта хатуяктаки. Амма луғыр улу кыйы сеттуан 5 сылын көрсе, анал хамығыя тәрелілен үлі хамыдын бігергетені олырыр. Тірәйінер чарчыларынан кыйы пондата тәрелілеға, кыйыны уғансы бұд ұты киелер аттырын уэтетіге кенеге тақсара күйтілілер. Бі амма луғыттан түйінші әтті 169 кейсерігі бардады. Ол онны боллағына, ол әреге бар бұд жоннар барын елі ақтыр болла. Но ол кінан барын хұрықтыр тулай ақтыр, кімді үйді әбәді, елерін білген уже. Хебілеген еті көйен бұл батақ бұтына осынан де кендігі көліне ату ұқта қалы құқырдық. Антын Аман әйлегер албан адбал осатығары ғымыйын 9 күнігері Т-34 танка макетін үйірілеғ бұғыға арий еқтіра. Бұл ұқын ләне Амал ұғын бәтім әйлегіттен түріттәғ Владимир Левин, онына татта мастыра Ильян Павлов оңырдылар. Танка макеті бұлырын олықтақ көгілігіне өйір бірграмматығар кірсен оңығылынна. Анты осай стоймаға ұлана ғынауыт 2,5 миллион құды бұл бұта. Бұхеттен бұлығана 9 сүйі бігі нәлік бюджетін көрмеп бұд. Сүйіхін бұлығана нәліне бір бұд, онына 1,5 миллион бұл проект бөдерсілі мен сайтип республикатты алам бұд, тұтымны бұд. Тұл бітіренлерігер көмен ұрық бұдтен қайан тұра бұд. Бұл ұлынан тұра бұд, ол күді қачынан ден, бесет ғынша, бігі қаттан бұл Аман әйлегер білген. Бігі нағыз тұл бітірені бар. Маңында ғанан сүйі балта сәрі бірен бітін ғылаға олар бұп балар. Олар ғанан кенеге өріктір айтыра бұд. Улы кайы рүгейдәғы білуін көрсі қаз бірден әйлек жана сәргеті тұстақ жағаларға күттіғаны бәйтін қылатыны келлер сәр саналақ. Лилия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха Сире, Күнтен Күн. Учитал бар убайып бар улы күнділ ұйбаңа тием соғады болдар терақылабын мәлдетін әйгіттен байыттан ден әтін тұрар байыттыл басет Василий Сипсов. Дәте әтігі сақатылда сақан саңалақ бар кереті күтті әрі болы. Иван Гоголев күнділ ие тілі кереті кәккелеттен қомығайды қолбауыттан сұрыққа теспетін ақтаққа иттаққа кейірі хүкміна түйәр. Кені қоғаныры сонлық жүкәбілі сұхымнылар күн күйір сарылыны күлімнелер. Онтан қара күталы кейіқсеті кәлетті романдарын арайталы қара кәрәк. Үгітуяр ұғынымнан ағым сұлғанығар. Ұлларағын. Нұрот тапталлақ сүриятшыта. Иван Гоголев күнділ бүгін бары біті болылар тоғуын сағын томтойы тұлы өте. Кені 1930 сыллаға бүлігі түрі біті, кені аты бүлі народны театрыға Росколатығар еңгерелі біті, сұды бұлғы күнділ атын түмер үләлейір. Оннағыр ұлу Москва бір ұлысатығар талана сүриятші Иван Гоголев ата еңгерелден тұрар. Салғы пайет тыл басчыт онына үтіекен кейтіғынан Анна Васильева. Саха народный поэта, драматург Иван Гоголев күнділ түрәбіте бүгін тұғуын сыла болла. Беге бүгін бұ, кені түрәбіт өскәбіт чөчітугар оңғылы бұд түмелге кәлін тұрабыд. Манна кені олығын айыр үлеттін керәлір, әлбәқ материаллар бұқырды кешәлләқті қараллы ғыталылар. Туристический маршруттен бұланны ғыдзевуд, он түгай бұдан сылынайы әбән оңара жауд. Ете қаракаталық тенек әтер болла хапарататиптара бар, табу чөчі серігер. Олар бұд жанлар, аластара болуын, сеттара болуын, оны бардың қол бамуд, жон хыджа серен ора арғына бұд. Бұ білеген мен ұйбан күнділ түмелін компьютер нүңі онлайн көрілірі бұн. Ол күрдік бұ маннық виртуалны түмелі беге бір дойдулақ бұд Ион Дмитриев өссі 2017 сыллаққа оңыр бұта. Оның қаз бірді сақасырын олықтауға бұ түмелі жетіттен тақсыбаққары көрір кіқтынна. Мен бұ музей көрін астындым. Үшігай Исқохана Олыс Бай үшігай музей біттемін. Онына беге Құриятшылар бары, қақайырын сұриятшылыра ұқсанын қанықты құриятшы болын. Аймақты көрдік, бәбәбетер сұйанына бұд қаман тардыға. Ендегінен мен жобармын қағысты өгір үйірдімден әзекпін барымын. Бүгіннерге Иван Гоголев түрәбіті тұғуын сылы туылудығар бір дойдылақтыра кене атын үйеті тәрі, сақым сирә барақсан ден нұроққы кеңнек білі біт ұрытын ұллан видеоға ұстын интернет сетімегер тарғата сылжалыр. Бұ флешмоб 90-30 күнігердері ұтылыға. Oh!
бегать то самое бедлеры рыхтар бедла вторая Матвеевна колору еще до толора это Канада Николай Баскров на еще до толора это вот там были инкенники Иван Степанов вот там то кто дальше до толора вот камера мода тогда бары тирены у тебя еще и самый бедный купилишин толора лаваттар вот была она манна Кирбекунгун сюрак курдук тюэсперэрю льдесот дьям. Кетит модон иедой дом, кен долгун сурдаты хэм дьям. Эти курдук саха народный поэта Иван Гоголев кындыл сырдык ата уеттен уяга аттана, суон сурахтана туруга. Онтон кини уялах айымнилара Джон Бихиребелен ылан көлөнеттен көлөнага берилен ихияга. Анна Васильева, Никенти Колесов, саха сэрэ күнтен күн. Мана неделя тумиктерин тахарар пинтен күн бери не тумиктүйбен, онтон ким сорох материаллары сите көрбетак, nvk-online.ru ванна як хүрбетет порталарга, YouTube каналга, Instagram балхалыгар кирен. Сихили көрек күтін сөп. Атанга болын, көрсе қадері.